Topa Jesu mel kikhelna. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 17, a neu 1 pan 9 ciang. Ni guk khit ciangin Jesu in Peter, James le a nau John-te a tuamin samin thu gen dingin mualsang khat tung gamdaihna munah a kahtohpih hi. Amah in thu a nget laitakin amaute muh tangpi mahin a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puansilhte khuavak bangin a tang hi. Thakhat thu-in Moses le Elijah a nih un amaute mai-ah hong kilang vat a, Jesu tawh a kiho uh hi. Tua ciangin Peter in Jesu kiangah, "Topa aw, hih mun in kote om nadingin nuam mahmah hi. Hoih na sak leh nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat, buk thum ka hong lamsak ding hi," a ci hi. Tua bangin a gen laitakin meingo in amaute tuam a, meilak panin aw khat hong gingin, "Hih pa pen ka lung hong kimsak mahmah ka it ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un," a ci hi. Nungzuite in hih awging a zak uh ciangin lau mahmah uh ahih manin leilakah a bok uh hi. Ahi zongin Jesu hong pai-in amaute lawng a, "Tho un, lau kei un," a ci hi. Amaute a khuadak toh uh ciangin Jesu lo ngal a dang kuamah a mu nawn kei uh hi. Amaute mualtung pan hong kumsuk laitakun Jesu in a nungzuite kiangah, "Mihing Tapa in sihna pan a thawhkik matengin hih na muhte uh kuama kiang gen kei un," ci-in thu a pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.